Sir naimbag nga, rabiim, sir, adun sa daytoy, napasamak nga pambaltog iti laeng imo na nagundaway iti bisinidad iti barangay Tabtabagan, Banay, Ilocos Norte. So, kumusta sir iti initial investigation tayo, sir? Sir Joey, nakaawat tayo iti report itay pasado alas 2 tayo malem. Adda iti concerned citizen nga timawag diti opisina tayo Yes po. nga informing us nga adda iti maysa nga individual nga nakadasay iti kalsada. Particular daytoy barangay Tabtabagan, Banay, Ilocos Norte. Yes po. Ket nasa una nga adda pay iti motor iti abay na. So ti initial nga report tatay ket kasla vehicular traffic incident. So Yes, sir. nagdardaras ti kapulisan tayo nga napan nagresponde kadwada dagiti Bureau of Fire ken stamet ken daytoy RHU tayo Yes, iban sir. na. Oo. So idi nakadanon tayo jay area ket ditameten nga naipabungad kanya tayo daytoy nakakaskas ang napasamak. Dameten iti nakita tayo nga gunshot wound daytoy biktima. Yes po. Kang runaan pa yan dagiti nagkaiwara nga basyo iti mapapati kalibre 45, kalibre 9mm ken basyo iti kalibre M16. Ket iti panagsukisok tayo iti crime scene ket dita nga nakita tayo daytoy biktima nga lifeless nga talagan awanen iti anges. Yes po. Ti sinagaba na nga tama iti balak ket adu iti pitimama dito paset iti ulo. Ada iti kasa naana tayo sir namanot tama no? Awan pa iti official nga in parok at ti doktor nga nang taming kanyana. Yes, sir. Initially nakita mi dagiti tama nga simrek iti paset iti ulo ken iti naduma-duma nga paset iti bagina. Sir Joey. Yes po. So, sir, ana iti kaslang pagubraan na daytoy sir? Iti intay pa nagpalpalutpot karigiti miyembro ti pamilya na sir? Daytoy nga rod panagsukisok tayo ket manarimaan daytoy nga gubobra iti agigyan iti Adams. Okay iti po. pagubobraan na iti previous Construction worker sir? data pa lang ti intay palutputen na ano anya nga talaga iti trabaho na iti Adams. Oo. So, sir, iti karita gundaway sigon daytoy pagsangsangpetan na iti Barangay Santo Niño Nueva Eara ket adda iti kaslang mapupukaw nga cellphone ken wallet. So, ana iti kaslang maisarita tayo daytoy sir? Teko na ako na Sir Joey, idi nag-proceed kami di jay. Opo, oo. Ti nakita mi ken na-witnessan met dagiti nag-witness nga barangay official Yes during po. the inventory. Oo. Ket tay wallet na, ang dami diti wallet na Sir Okay. Joey. Oo. Diti cellphone nga ibagbagayo ket isu ti awan nga na-recover mi Sir Joey. Oo. So, sir, mapapati nga ta nga tinambang da daytoy wenno adda ng man kanyana sir? Dayjay lastar iti crime scene na Sir Joey ket moving daytoy motorsiklo na. Okay, sir. Adda nga rod iti nagdasdasan ti motor dijay Opo, ayan ti surface iti kalsada. Mm. Idi siguro baybayabayan na daytoy barangay road iti barangay Tabtabagan ket adda nang saruno kanyana nga isumeten ti nang palto-paltogan da dita nga paset Sir Joey. Yes, sir. Sir, lastly, tay mensahe tayo apela tayo kadagiti taga Banay, Ilocos Norte iti kariti nga pasamak. Sir Joey, daytoy ket awang ngamin iti imaypay nang paay iti information ditoy kwerpo ti pulisya. Yes po. Iti pakabigbigan dagiti masuspetsa nga nangaramid daytoy nga pasamak. Ti lang report tatay ket adda iti nalabsan da nga na kainda nga nakamotor iti kalsada. Ket ti ammo mi nga talaga daytoy ket vehicular traffic incident. Ngem taksanggasat daytoy met ket nakamames nga pasamak kadaytoy biktima tayo. So iunay-unay ko lang kumaapo kadagiti
nakaimatang ken adda mo na yung maipanggep ka dahito nga pasamak ket umayta ko maapo mangipaay iti information Yes, tapno sir. na tikas ta ket maikantay iti hustisya daytoy mapambaltog kada iti biktima, Okay, Sir sir. Joey.